Дьэрэ хапсыһыыларбыт оттон номнуо сытырхайтан сытырхайан иһэллэр. Владимир Афанасьев, Саха Республикатын спордун маастара. Ларион Андреев, Россия Саха сирин спордун маастара. Тылгоостор тустарынан эмиэ кылгастык кэпсээн аһардахха табыллар. Ларион Андреев, Российскай Федерация спордун маастарын 2016 сыллаахха Благовещенскай куоракка толорбута. Бүтүн Россиятааҕы Алексей Ковалев сырдык кэриэһигэр ыытыллар турнирга чемпион Маҥнайгы кыайыыны сиэбигэр сурунна Ларион Андреев, бөҕөстөр түһүлгэ ортотугар Двух побед өссө төгүл санатабын. Боруонса мэдээли былдьаһыылар уонна финальнай хапсыһыылар до двух побед. Дэрэ маҥнайгыны Ларион Андреев сиэбигэр ылан баран уктан кэбистэ. Ону билигин Владимир Афанасьев мин эмиэ сиэппэр уктуохтаахпын диэн баран билигин кытаанахтык хапсайыахтаах. Бу кэнниттэн бэлэмнэниэхтэрэ 85 килэ ыйааһыннаах бөҕөстөр Анатолий Сивцев, Денис Максимов. Дьэ, эмиэ таулуобут кыратык тохтоон ылар. Дьэ, хапсыһыбыт саҕаланна. Иккис хапсыһыы номнуо 75 килэ ыйааһыннаах уолаттар Мантан көрдөххө олох хас биирдии булчуҥнара быыппастарын, хас биирдии иҥиирдэрэ тардыһарын барытын көрө олорор буолан сүрдээх долгутуулаах уонна тыҥааһыннаах. Уолаттар тугу саныы сылдьалларын, тугу толкуйдуу сылдьалларын киһи өйүгэр батарбата буолуо. Сүрдээх адреналин уонна сүрдээх хаан оргуйа сылдьар буолуохтаах уолаттарга. Ларион Андреев оттон үрбэ биир сыллаах Бэрдьигэстээхтэн ыллыбыт Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера, Бучугурас Үрбэкки түһүлгэтин Аар Дархана, Үрбэкки сыллаах ыытыллыбыт Алроса Гран-при түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера, Хомуур хапсаҕайга Таас Үрэх уонна Сүлдьүкээн Хомуур хамаандата буоланнар чөмпүйүөннээбиттэрэ. Хаҥалас хапсаҕайын Үрбэкки, Үрбэ үс сыллаах икки төгүллээх Аар Дархана быйылгы бырааттыы аҕабыһыннар түһүлгэлэрин 15 килэҕэ диэри ыйааһыҥҥа чөмпүйүөнэ Ларион Андреев Саха Республикатын спордун маастара, Российскай Федерация спордун маастара. Кинини утары 16 сыллаахха Владимир Андросов түһүлгэтин Аар Дархана буолан квадроцикл хаһаайына Владимир Афанасьев Саха Республикатын спордун маастара. Бу түһүлгэҕэ Чурапчы улууһун чиэһин, ону тэҥэ Япошка авторазбор маҕаһыын атыттан кэлэн хапсыһар О, дьэрэ! Күнтэ биир сыллаахха дойдутугар ыытыллыбыт Чакыр таас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, Күнтэ икки сыллаахха Петр Алексеев республика чемпионатын боруонса призера, быйылгы Геннадий Попов үрүҥ көмүс, нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһар куттал буолбут хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт түһүлгэтин боруонса призера Владимир Афанасьев. Икки хапсаҕай маастардара тахсаннар иккис хапсыһыыларын оҥоро сылдьаллар. Чурапчы чулуута уонна алмаастаах Кииннэйтэн Ларион Андреев. Дьэрэ, кыһыл муннуктан тустар Владимир Афанасьев диэчилэр баргыту! Ларион Андреев диэчилэр баргыту! Дьэ, оттон кэмиттэн кэмигэр бааргыт то диэн ыйыталаһар буолуом, күндү көрөөччүлэр. Баардар ким эрэ утуйан хаалбыта буолуо. Уһукта биэрэгин оттон хас биирдии хапсыһыыга эккиттэн, сиигиттэн киирэҥҥин чувствуйдаан диэн ыҥырабын. Дьэ, оттон хапсыһыыбыт саҕаламмытын онно быданнаата. Охторсуунан 1-0 Ларион Андреев баһыйа тутан иһэр. Үс мүнүүтэ номнуо түмүктэнэ оҕуста. Билигин сэрэбэй быраҕыыта. Эн орелгун, эн решкаҕын диир, онно быраҕар. Дэрэ! Россия аҕа маастара Ларион Андреев систиир, Владимир Афанасьев Саха сирин спордун маастара көмүскэнэр. Көрдүгүт да күндү көрөөччүлэр, хайдахтаах курдук хапсаҕай диэн халбас харатын субу ылан эрийэ тардан истэҕинэ, киһитэ тутатына бэйэтэ эрийэ тардан, өттүк диэн албаһы оҥорон, кылбар кыайыыны иһитиэн Владимир Афанасьев ахсааны тэҥнии тутта. Дьэ да, быһаарыылаах үһүс хапсаһыы. Хапсыһыыны кыайда уонна хамаандатыгар 75 киилэҕэ диэри саамай наадалаах кыайыы көтөллөөх очукуотун аҕалла Чурапчы чулуута Саха Республикатын спордун маастара Владимир Афанасьев!